Tambe nos ta bisa claramente den nos programa cu pa sectornan di construccion, laga mi ta hopi duidelijk riba dje, caminda cu ta un dje sectornan mas mas vulnerabel y trabou mas duro y cu mas ta castiga e curpa di un hende, cu nos ta bisa cu no solamente bo tin bo tin e posibilidad pa bay na un edad di menos di prome cu 65 aña, pero nos ta crea den ley e posibilidad cu na bo 62 aña caba bo lo por opta pa bay cu pensioen, hayando un pensioen completo, pasobra nos ta considera cu e tipo di trabou igual na hendenan cu ta traha den construccion no ta di iguala cu ningun otro y bo no por verwacht cu e hendenan aki tin cu warda te na 65 aña pa nan por bay cu pensioen. Kemen e aspecto di nos pensionadonan ta uno cu ta central den nos programa. Nos ta papia naturalmente di diferente otro puntonan, entre otro, con nos ta eleva e calidad di cuido pa nos hendenan ora nan yega edad, pa no haya nan cu nan ta riba wachtlijstnan largo of cu nan no ta haya cuido na nan hogar, pasobra nan no tin forma pa por atende cu e parti aki, ta puntonan cu ta hinca den nos programa, pero ta un di e puntonan principal den e programa cu nos partido a bin ta vocifera riba dje. Nos ta e unico cu ta bin ta vocifera y nos ta welcome y nos ta contento cu awe nos ta scucha diferente otro partidonan, a pesar di cu manera bisa, nan ta representa den parlamento, 21 miembro di parlamento, nunca bo a scucha durante e ultimo 4 añanan aki nan papia riba nos pensionadonan, pero nos ta welcome y nos ta contento cu en todo caso nan a join partido PPA y ta mira esaki como prioridad di pais Aruba.